Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ача усрава илнӗ ҫемьесем епле пурӑнаҫҫӗ тата вӗсен мӗнле йывӑрлӑхсем пулнине паян республика форумӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Форумра ашшӗ-амӑшне калаҫма, йывӑрлӑхсемпе ҫитӗнӳсене сӳтсе явма вунӑ лаптӑк йӗркеленӗ. Вӗсене ача усрава илнисем ҫеҫ мар, ҫак яваплӑ утӑма тума шутлакансем те хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗмпе пилӗкҫӗре яхӑн ҫын пухӑннӑ. Форума психологсемпе педагогсене, ытти регионти экспертсене йыхравланӑ. Аслисем хӑйсене пӑшӑрхантаракан кӑткӑс ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем вара сахал мар. Ҫӗнӗ ҫынна ҫемьере йышӑнма мӗнле хатӗрленмелли, ачасем вӑрлани, килтен тухса тарни е урӑх киревсӗр ӗҫ туни, чирлени тата ытти те. Пирӗн ҫемьере эпир халӗ ҫиччӗн. Хамӑн ачасем ман виҫҫӗн тата усрава илнӗ атьсем иккӗн. Пӗрремӗш ҫулӗнче йывӑр пулчӗ. Вӗсем мана ӑнланмарӗҫ, эп вӗсене тен ӑнланмарӑм пулӗ. Ахаль илнӗ чухне ачасем лайӑх йышӑнса илчӗҫ. Кунта психологсемпе нумай калаҫатпӑр эпир. Усрава илнӗ ачасем татах та пур та-ха ашшӗ-амӑшӗсем. Вӗсемпе канашсемпе, сӗнӳсемпе ылмашӑнатпӑр. Форума хутшӑнакансем пӗр-пӗрне лайӑх пӗлсе ҫитнӗ. Вӗсем ача усрава илекенсен ятарлӑ шкулӗнче паллашнӑ. Чӑваш Енре вӑл 2008-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Эльвира Афанасьева форума Элӗк районӗнчен килнӗ. Унта хастар хӗрарӑм ача усрава илнӗ ҫемьесен клубне ертсе пырать. Хӑй те вӑл виҫӗ ачана кил ӑшши парнеленӗ. Янтупа шкулӗнче ӗҫлесе ӗҫлетӗп эпӗ. Ман стаж 37 ҫул. Шкулта 187 ача. Вӗсенчен пирӗн шкулта 27 приемный ҫемьери ачасем. Ачасем йӗркеллӗ, вӗренсе пыраҫҫӗ йӗркеллех, туслӑ. Мероприятисене питӗ активлӑ хутшӑнса пыраҫҫӗ, олимпиадӑсене те хутшӑнаҫҫӗ, призовой местосем йышӑнакансем те пур вӗсем хушшинче. Ҫакнашкал форум ирттерни ача усрава илекенсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма, специалистсемпе куҫа-куҫӑн калаҫма май пур вӗсен. Тӑлӑхсене, ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисене ҫемьере ҫитӗнме майсем туса парасси аслисен тивӗҫӗ. Сӑмах май, Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин указӗпе килӗшӳллӗн ҫитес вунӑ ҫула ҫӗршывра ачалӑха халалланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Мария Никифорова, Михаил Солин.